Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсез сярысь. Эгралан гурт спортсменъёслэн элькун шудонъёссы азьланьтӥсько. Туннэ полиатлонистъёс ыбылӥськизы. Кивалтӥсьёс куас сюресъёс вылын нюръяськизы. Радэн чебер ветло, ожгар кырӟанъёсты дышето. Со нылпи садъёсы ветлӥсь тэшкылиос. Кезысь «Солнышко» нылпи садын кадет программая ужаны кутскизы. Элькун мунё театрын мунёос удмурт сямен вераськыны кутскизы 35 ар талэсь азьло. Ӵапак соку театре дышетскем удмурт артистъёс вуизы. 360 иськем сюресъёсты тупатъяны чаклало туэ элькунамы. Воткакарысь но Уваысь асфальт поттӥсь заводъёс ужаны кутскизы. Но та нуналъёсы сюресъёс вылысь изъянмем интыосты кышъяны гинэ луэ ай. Асфальтэн шобыртыны кутскон дырозь толэзь ке но ортчыны кулэ на. Со сярысь ивортӥзы туннэ сюрес возёсъя но транспортъя министерстволэн коллегиезлэн кенешоназ. Сюресъёсты тупатъян пумысен чурыт кылзэ вераз элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Со пусйиз, сюрес лэсьтонысь палэнтоно азьтэм ужась подрядчикъёсты. Урод кисьтэм асфальтэ ву пыӵано, куашкатэ. Туэ вань технологиосты чакласа ужано. Но вань ужъёсты тыро-пыдо быдэстыны ар уз тырмы. Нош Кам шур вамен выж куарусён толэзе одно усьтӥськоз, шуиз тӧро. Кылемын на одӥг иськемысь 200 метрзэ вӧлдыны. Эгралан туннэ гурт спортсменъёслэн 22-тӥосыз элькун шудонъёссы азьланьтӥськизы. Вазь ӵукна полиатлонистъёс ыбылӥськизы, кивалтӥсьёс куас сюресъёс вылын нюръяськизы. Шудонъёслэн мынэмзы сярысь Валентина Русаева. Кырӟан-веранъёсын пумитазы Эграе вуись котькудзэ куноез, спортсменэз. Гурт шудонъёс ӵошатсконъёс гинэ ӧвӧл, со праздник. Спортсменъёс но, элькунмы но солы быдэс ар дасясько. Арлы быдэ элькунысь гурт шудонъёсты пумитась ёросъёсы выль куас возён базаос, стадионъёс ӝутӥсько. Эграысь база ёросысь спортсменъёслы нош ик выль вормонъёс дорозь ӝутӥськыны юрттоз. Эта база однозначно даст новые звёздочки. Друзья мои, это не база, не лыжная база. Это, как назовём его? Центр, дворец. Назовём его так, чтобы было здорово. Юртэз сӥё-дано усьтон ужрадэ элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв но шаерысь мукет кивалтӥсьёс пыриськизы. Нырысетӥ нуналысеныз ик база ужаны кутскиз. Куас сюресъёсын спринт амалэн бызьылӥсь нылкышноос но воргоронъёс ӵошатскизы. Вавож ёрослэн командаез понна бызьылӥз биатлонистка Валентина Назарова-Телицына. Потэ вал адямиос радъям дыр шуыса, малы ке шуоно мон сельские играсын кемалась бызьылэм мар ке ини. Соин, тем более татын выль, шуом, потӥз командный спринт, соин ик, ну, сыӵе интересно, шуом. Нылкышноос бере ӵошатскизы воргоронъёс. Ӟырдыт нюръяськыса финалэ шедьыны быгатӥзы Пичи Пурга ёросысь спортсменъёс. Куазь сыӵе алама, ну, алама но луоз но. Аслаз спортсменъёсыз вань. Вань весяк куас умой мынэ. Так ужалом, ужаны ӟигар вань. Спринтын вормизы Пичи Пургаос. Та ӵошатсконъёсын спортсменъёс радэ султо ёрос но кар кивалтӥсьёс. Соос дарт шудо но куасэн бызьыло. Шашки, шахмат озьы ик гурт шудонъёслэн огъя зачётазы пыре. Ӝыт вань спортсменъёсты но куноосты люказ Эграысь валтӥсь стадион. Радэн-радэн люкаськем куноос асьтэ ортчо вань 25 ёросъёслэн командаоссы. Люкаськем калыкез ӟечкылаз элькунлэн тӧроез. Мы сегодня открыли лыжную базу. Действительно, наша Удмуртия славится всегда лыжным спортом. И не только лыжным спортом. За прошедший 2015 год наши спортсмены завоевали 312 медалей. Спортъя элькун гурт шудонъёсты Эгра кыкетӥзэ пумита ини. 1994-тӥ арын ӵапак та ёрос бордысен ик кутскон сётэмын вал ӟеч сяме пыӵам ужрадлы. Валентина Русаева, Юрий Зелененький, Андрей Бусыгин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын цирк искусствоя укмысэтӥез калык куспо фестиваль усьтӥськиз. Ужрад учкисьёсты нош ик дуннелэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз вуэм артистъёслэн быгатонлыкъёсынызы но турлын номеръёсынызы шумпоттоз. Туэ фестивале Россия каръёсысь но 15 кунъёсысь усточиос пырисько. Программае 21 номер пыртэмын. Соос пӧлын Суматра тигръёс но зарезь левъёс, арсланъёс. Туэ калык куспо жюри выль нимъёсын узырмиз. Солэн ёзчиосыз пӧлын Швейцариысь комикъёслэн фестивальзылэн президентэз Эжен Чаплин, Быдӟым маскарчилэн Чарли Чаплинлэн пиез. Фестиваль вить нунал кыстӥськоз. 8-тӥ южтолэзе со йылпумъяськоз бадӟым гала-возьматонэн. Удмурт кун университетын кылосбур тодосъя докторез Иван Тараканов профессорез буре вайизы. Удмурт тодосчи ар талэсь азьло улонысь кошкиз. Буре ваён ужрад ортчиз тодосъя библиотекаын. Пумиськонэ вуизы студентъёс, тодосчилэн эшъёсыз, Удмурт кун университетысь дышетӥсьёс. Соос тодматскизы Иван Таракановлэн дор библиотекаысьтыз книгаосын. Солэн фондэз табере утиськоз тодосъя лыдӟиськон юртын. Оглом 500 пала книгаос. Книгаос туж пӧртэм пумоесь. Отын вань авторефератъёс но диссертациослэн. Отын вань туж уно научной литература, но, вераны кулэ, тросэз соос, конечно, герӟаськемын филологи тодослыкен и финн-угор филологиен. Азьланьтӥськом иворъёсмес. Радэн чебер ветло, ожгар кырӟанъёсты дышето. Со нылпи садъёсы ветлӥсь тэшкыльёс. Элькунысьтымы куинь нылпи садъёсын кадет группаос кылдытэмын. Ижкарын но Воткакарын. Кылем арын нырысьсэ кадет программая ужаны кутскизы Кезысь «Солнышко» нылпи садын. Кыӵе азинсконъёссы, вералоз Светлана Оконникова. Налево. На месте шагом. Марш. Раз, два, три. Раз, два, три. Кезысь нылпи садысь бадӟым группае ветлӥсьёслы шудонъёс туж ик кулэ ӧвӧл ни, соос радэн-радэн ветлыны, бур но паллян пала шонер берыкъяськыны дышетско. Матвей Артемьевлэн бамыз пыктэмын, пиньыз висе. Озьы ке но зэмос воргорон сямен пияш эшъёсыныз артэ. Чида, анаез азьын но возьыт медаз лу. Мон туж шумпотӥсько, что мынам пие именно со группае шедиз. Солы юн яра, туж, туж яра. Ми ӵемысь ветлӥськом каждый концерт возьматэмзэ, концертазы каждый ветлӥськом учкыны. Нырысьсэ потӥзы ке со сцена вылэ, со формаосынызы синвуос ик васькизы. Кезысь нылпи садын кадет группа куарусён толэзе усьтӥськиз. 17 нылъёс но пиос арнялы одӥг пол ожгар темалы сӥзем занятиосы пырисько. Ас шаердэ гажаны но яратыны, кулэ луиз ке, сое утьыны. Тани малы дышето кадет группае ветлӥсь нылпиосты. Покчиос понна адӟем карымон дышетӥсьсы, ожгар пенсионер Владимир Широких. Со 25 ар ожгар удысын тыршиз. Во-первых, я стал ходить в форме, почему? И они немножко их как-то дисциплинируют. Они смотрят на меня другими глазами. Был бы я в гражданке пришёл, допустим, они бы, может, не так себя вели. А тут вроде серьёзный человек, как военный, они уже намного серьёзнее и воспринимают эти занятия по-серьёзному. Не просто как игрушки считают. Эскерон вылысь кылдытэм группалэн ӝыны ар ужамез емышъёс сётӥз ини. Тулыспал толэзе ёросын атыкай музъемез утисьёслы сӥзем фестиваль радъяськиз. Отын кадет группаысь нылпиосты данъян грамотаен пусйизы. Соку ик котькудӥзлы нимысьтыз удостоверение сӥё-дано сётӥзы. Нырысетӥ ужкагаззы азьпалан туж кулэ луоз. Кадет классэ шедён понна шудо билетсы киязы. У самой границы никто на нашу землю не ступит, не пройдёт. Светлана Оконникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Табере усточи нылпиос сярысь. Удмурт нылпиослэн «Камали» студиязы учкисьёссэ выль крезьгуро бичетэныз тодматӥз. Таяз аре покчиос вашкала калык кырӟанъёсты улӟытон бордын ужазы. Мон юаны нылпиосын вераськыны кутски, и мон валай, что соос калык нылпи кырӟанъёсты соос просто уг тодо. Ну, сыӵе, например, «Эпей, ӟазеге», «Укно но шоръёсад», «Самовардэ пукты али». Вот. Со ваньмыз тунсыко, а мон валай, малы что туала арын пиналъёс уг тодо шуыса, малы ке шуоно просто записен со кырӟанъёс просто ӧвӧл. Вашкала гуръёсты покчиос туала аранжировкаосъя быдэстӥзы, выль диске пыризы 20 кырӟанъёс. Презентацие лыктэм куноос ӝужась кизилиосты учкем сяна асьсэос но зэмос яркыт празднике вуылӥзы. Сое радъяны юрттӥзы нылпиосты «Шудон корка» программаысь геройёс Чулимчи, Моко но Малуок. Элькун мунё театрын 35 ар талэсь азьло мунёос удмурт сямен вераськыны кутскизы. Ӵапак соку, 5-тӥ южтолэзе, Свердловскысь театральной училищеез йылпумъяса, Ижкарамы берытскизы удмурт артистъёс. Со дырысен театрын дасо пала удмурт спектакльёс пуктэмын. Озьы ке но, шумпотонэн валче вератэк кельтыны уг луы мукетсэ но. Театрын уг тырмо егит удмурт артистъёс. Кинэз гинэ ӧвӧл мунё театрын, кудзэ ке кие кутэм потэ, кудӥзлэсь ке кышкаса ватӥськем потэ. Берло 30 арзэ та мунёос пӧлын удмурт кылын вераськисьёсыз но вань. Ӵапак соку мунё театрез Свердловскысь театральной училищеез йылпумъяса берытскизы нимысьтыз дасям артистъёс. 13 удмурт нылъёс но пиос юри ыстэмын вал дышетскыны нылпиослы анай кылын мунё спектакльёс возьматон вылысь. Кытын быдэс уй калгид? Мон тонэ лулоен но уг адӟы ни, малпасько вал. Воксё уд малпаськиськы песянаед понна. Ну, кылзэмзы потэ удмурт пиналъёслэн, кызьы ӟуч пиналъёс кылзо ӟуч кылын спектакльёсты. И сэре удмурт кыллэн ведь тоже аслаз шӧмыз вань, выжыкыл но мукет сямен чузъяське ини. 35 ар ӵоже удмурт артистъёс борды егитъёс ӧз ватсаське, нош соос туж кулэ вылэм. Вань сыӵе луонлык. Удмурт нылъёсты но пиосты артистлы дышетскыны басьтыны дась Новосибирскын. Мунё театрлы артистъёс, кык отделение луоз, огез, и со тӥни отделение туж келяме потэ пиналъёсты, кин ке тани мылкыдыз потӥз ке, мед жингыртозы мыным, мон верало, кытчы мыныны, кытчы дасяло ачим. Кӧня луонлыкез театрын, мунё театрын особенно, мунёлэн аспӧртэмлыко возьматэмез луэ пуштроссэ кыӵе ке рольлэсь, живой, шуод, о ведь, лул адями куддыръя уг быгаты сыӵе возьматыны пуштроссэ рольлэсь, кыӵе быгатэ мунё. Сцена вылын сяна, мунё театрысь артистъёс ужаны быгато пиналъёс понна дасям теле- но радиопередачаосын. Светлана Кибардина, Андрей Бусыгин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ элькунлэн тӧроез циркын шаерысьтымы нылкышноосты 8-тӥ март праздникен ӟечкылаз. Сӥё-дано ужрадэ ӧтемъёс пӧлын вал пӧртэм удысъёсын тыршись нылкышноос. Элькунлэн тӧроез котьку сямен пусйиз: шаерысьтымы нылкышноос тужгес но чебересь, йӧноесь. Сӥзиз юн семья кусыпъёс сяна ужын бадӟымесь азинсконъёс. Туннэ нылкышноос вань удысъёсын ужало. Удмуртилэн азинсконаз шӧдскымон пытьы кельто. Тулыс праздник мылкыдын уло но ужало та нуналъёсы ветеранъёслэн огазеяськонъёссы. Сьӧлталась калыклы мерлыко юрттэт сётонъя центрын но али огыр-бугыр. Нылкышноослэн нуналзы азьын ветеранъёс огъёзъёссэс ӟечкыланы дасясько. Сьӧлтаысь арлыдоослэн клубъёссылэн ужаменызы тодматскиз Юргис Алексеев. Сьӧлта ёросын ветеранъёслэн 19 клубъёссы ужало, отысь укмысэз ёрос центрын. Элькунысь нокыӵе ёросын но клубъёс пыр ужан сокем азинскемын ӧвӧл. Соос самой энергичной, манёвренной, шуод-а, мар-а, манёвренной, самой активнойёс отын, и по интересам клубъёс ужало. Ми соослы диктовать ум каре, тон тазьы ужа, тон тазьы ужа, соос асьсэос выбирать каро. Выбирать каро, кыӵе направление басьтыны. «Надежда» клубе ветлӥсьёс творчествоен тунсыкъяськем улсын огазеяськизы. Пӧлазы кылбурасьёс, суредасьёс, кибашлыос. Нылкышноослэн нуналзы азьын асьсэ киын кузьымъёс дасяло. Ветеранъёслэн тросэз клубъёссы калыклы мерлыко юрттэт сётонъя центре люкаськыло. Арлыдоос асьсэ ужен выро, соосын центрысь ӧнерчиос реабилитаци уж нуо. Тӥни та киуж туж уг трос терпение, во-первых, кулэ. Шонер карыны кулэ, пальчиковая гимнастика ортчылэ милям. Мелкая моторика ужа, собере общение милям мынэ. Арлыдоос быдэстэм ужъёссыя альбомъёс потто. Мар лэсьтэмын, кытчы вуылэмын, кыӵе ужрадъёсы пыриськемын, отысь ваньмыз сярысь тодыны луэ. Это дополнительный заряд, шуом-а, мар-а. Заряд. Вот гуртын мон пукисько, пукисько, настроение ӧвӧл, как татчы калыкен, это, потӥсько, мон заряд дополнительный басьтӥсько. И здоровье но, может быть, даже умойгес луэ, давление но, может быть, умойгес луэ. Вот так. Пинал калык учкыса, ведь озьыгес ик милем, этот, улыны кутско собере. Арлыдоослэсь нылпиос пӧлын атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатон ласянь ужамзэс данъетъёсын но пусйылӥзы ини. Со улсын песянай-песятайёс бурдъясько, мукет ужъёс борды но егит мылкыдын басьтӥсько. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна но таиз арня понна та ваньмыз. Азьпала нылкышноослэн калык куспо нуналзылы сӥзем ньыль шутэтскон нуналъёс. Шулдыр но тунсыко соос мед луозы. Ӟеч луэ.